À Clinchamp, rien n'étant jamais pareil qu'ailleurs dans le monde, les éclipses de lune y sont fatalement bien plus remarquables. Là, sous la lueur enténébrée de l'astre qui, lentement, s'éteint, le village se pare d'un linceul de magique obscurité, mêlé d'inquiétants mystères. Un phénomène céleste qui fait frémir les mégères, laisse de marbre les vieillards séniles et enflamme stérilement le cœur creux des superstitieux. Une sorte de deuil du macrocosme à portée des écureuils, des heureux ignares et des inutiles veilleurs en quête d'illusions. Mais qui nourrit plus concrètement les rêveurs supérieurs, les chantres des chants et les hôtes des vieilles masures résistantes aux lourdeurs de ce siècle. Eux s'abreuvent de toutes les lumières de cette localité perdue de la Haute-Marne pour y tirer directement leur bonheur d'esthète, d'ermite ou de gens simples. Pour les esprits épais, la lunaire entité apparaît sur cette terre de bouseux et de bêtes à cornes comme le reflet d'un ciel de géants désincarnés et de mythes aux suspectes abstractions. Selon les critères des âmes plus subtiles, elle se manifeste comme un oiseau rare aux ailes sublimes. Enfin bref, en cette occasion, chacun y voit plus ou moins clair, plus ou moins vrai, plus ou moins loin. C'est surtout le genre de nuit où, en ce lieu central de la champêtre réclusion, du rural isolement, de l'éternel oubli, les épouvantails sortent de leurs trous pour aller à la rencontre des hommes, et où les fantômes en profitent pour s'extraire de leur cachette et hanter les recoins pleins d'ombre de cette campagne progressivement plongée dans les ténèbres fabuleuses. Étrangers, ne venez traîner ici aux heures des grands baisers cosmiques et insondables secrets de la nature que pour des raisons hautement poétiques. Sinon, leurrés par vos certitudes rationnelles, même si vous fixez le disque obscurci sans prendre en compte ce qui vous entoure, vous risquez de ne rien voir du tout des incommensurables beautés de Clinchamp. Et c'était mon 96e texte sur Clinchamp.